Duše drage, veliki pozdrav. Evo jednog vrlo čestog pitanja ili ti česte situacije, kako kod dece, tako i kod odraslih. Znate ono kad vam deca kažu neću se družim sa njim ili sa njom, ona je dvolična, nervira me, ne prija mi i slično. Ja onda vrlo često kažem deci, a i odraslima, ja ne vidim problem u tome što je neko dvoličan ili troličan ili stoličan, zaista ne vidim problem, to je meni sasvim u redu, jer mi naprosto u različitim prilikama, u različitim situacijama, na primjer, nosimo različitu garderobu. Recimo onda kada idemo u neku instituciju, sud, crkvu, mi se oblačimo na jedan način, onda kada idemo, na primjer, na plažu, oblačimo se sasvim drugačije, onda kada idemo na neku žurku, oblačimo se sasvim drugačije. I isto je tako i sa licem ili ti ponašanjem. Sasvim je u redu imati različito lice, različito ponašanje u različitim situacijama, prema različitim ljudima, u skladu sa odnosom kakav smo uspostavili sa nekim ljudima i slično. Dok god postoji ono poštovanje prema drugima, prema situaciji, prema drugim osobama, sasvim je u redu imati različito lice u različitim situacijama i prema različitim ljudima. Kad kažem različito lice, to zaista znači da se mi ponašamo na jedan način, na primjer, onda kada smo u nekoj neformalnoj situaciji sa drugarima, na nekoj žurci, potpuno se drugačije ponašamo, odnosno imamo sasvim drugo lice kada smo, na primjer, na času u školi ili na nekom poslovnom sastanku i to je zaista u redu. Šta u stvari nije u redu? Gde u stvari problem nastaje? Licemerje. Kod licemerja se zapravo javlja nešto što nije baš lepo, nije baš prihvatljivo kod kategorije licemerja, ali treba napraviti razliku između biti dvoličan i biti licemeran. To su dve sasvim različite stvari. Biti licemeran pre svega nije dobro. Biti licemeran znači da si ti licemeran i prema sebi, a naravno onda i prema drugima. Jer znate kako, ako mi primećujemo licemerje kod drugih, svi su nešto oko nas licemerni, da mi malo zastanemo i zapitamo se da nema možda malo toga i kod nas. Jer obično ono što primećujemo, što nam upada u oči kod drugih, vrlo često se desi da i mi imamo baš to u sebi. A to nije zapravo uopšte ni teško doći do toga, zato što najčešći koren toga što je neko licemeran je u tome što želimo da se dopadnemo svima. Mi zapravo živimo u uverenju da je u redu dopasti se svima, biti fin prema svima. Mislim, u redu je biti fin prema svima i treba biti fin prema svima i treba biti onako i pristojan i lepog ponašanja, to je zaista u redu, ali dopasti se svima, to je apsolutno nemoguća misija. Onog momenta kada to osvestite, ja to kažem deci, naprosto fenomenalno je da to u ranom uzrastu osveste, jer je to izvor mnogih konflikata, mnogih sukoba među njima, jer zapravo dopasti se svima je nemoguće, jer svako posmatra druge ljude, svet oko sebe iz svoje sopstvene percepcije. Ako je neko u nekom momentu iz nekog razloga nervozan, svi su mu krivi, svi su mu ružni i tužni. Ako je neko srećan, presrećan, svi su divni. To je ono, zamislite da vam sad neko kaže, dobili ste sedmicu na lotovu, pa svi će vam biti fenomenalni, ali svi će vam biti fenomenalni. Ali onog momenta kada vam stigne neki dug, na primjer za struju, neka basnoslovna cifra, svi su vam ružni i tužni. To je to. Ne možete se dopasti svima, jer to zapravo od vas i ne zavisi. Kada to shvatimo, kada to osvestimo, da je to nemoguća misija, pa ljudi, dragi, Isus se nije dopao svima, majka Tereza se nije dopala svima, postoji čak neki film gde nju pljuju, kako ćete se onda vi dopasti svima? Što pre toga postanete svesni, izlazite iz te zamke zapravo i samim tim rešavate mnogo stvari sa sobom, pa onda i sa svima ostalima. Samim tim, to je prvi jedan ogroman korak da razrešite to licemerje u sebi samima i licemerje prema drugima. Jer
naprosto nemati želju, osvestiti da ne možete da se dopadnete svima i samim tim nemati želju da se dopadnete svima, vam u stvari predstavlja jedno određeno olakšanje gdje vi shvatate da onda kada imate potrebu da nešto kažete što vam se možda u nekom momentu učini da će nekog da povredi i da će onda vama da pomisli nešto ružno, loše i tako dalje, zapravo i kažete jer imate svest o tome, ok, ja i ne mogu da se dopadnem svima i to je to. Jer, zašto je to važno? A u toj želji da se dopadnemo svima, da budemo fini, mi zapravo mnogo puta ne kažemo ono što nas muči, ono što nam se ne dopada u vezi sa nekom osobom, u nekom odnosu, u nekoj situaciji, pa to trpamo, gomilamo i onda dođe do onog momenta kada se čaša napuni. To vam je ono, ako se ta čaša ne isprazni, preliva se. To vam je kada dođe do onog izliva gneva, besa, do vrlo neprijatnih situacija do kojih zapravo dolazi upravo zbog toga. U toj želji da se dopadnemo svima. Mi u mnogim situacijama sa određenom osobom ne kažemo ono što bismo rekli, ono što bi trebalo reći i onda kada napunimo tu čašu dolazi do prelivanja i to su te ružne situacije koje je bolje izbeći nego upasti u takve situacije, ali da bismo uspjeli u tome da imamo što manje takvih situacija, potrebna je svest o ovome zapravo, da je nemoguće dopasti se svima, samim tim postoji fin, pristojan i sasvim normalan način da se kaže i neslaganje sa nečijim mišljenjem i onda nema potrebe za tim da se mnoge stvari i neke loše emocije gomilaju i nema potrebe da dođe do tih neprijatnih situacija. Razrešiti to sa samim sobom je višestruko korisno i fantastično zato što kada to licemerje razrešite sa sobom, kada ukapirate da više niste licemerni prema sebi, ani prema drugima, nekako na čarovan način svi licemeri ovog sveta nestaju iz vašeg okruženja jer nema ih, naprosto ih više nema. Tako da, dragi moji, sasvim je u redu biti dvoličan, troličan, stoličan, jer naprosto to je to. Prosto se ponašate različito u različitim situacijama. Ali biti licemeran ne donosi dobro ni vama, ani drugima. Razmislite malo o ovome. Ljubim vas sve.